If you get boyfriend or you get husband right now, or anybody wey you dey try to get to know, you come dey close to him mama or any member of a family, including his friends and well-wisher, please open your ear down, my dear sister. If dem dey download you information about this man, my dear, run from them. I want you to run so far away. See, you know say we like tell me information, thinking say, oh wow, they like me. Never. Do you know that they owe you no loyalty? They owe you nothing other than their brother, their friend wey they know before you came in, my darling. There is no way you will be good, rich, kind towards them wey suppose pass the loyalty wey they get for their brother or their friends or their well-wisher. I beg, my darling sister, wear your slippers, make you run. I know why I dey talk this thing. Let me explain it. If you see where this kind talk talk dey or say, my sister, my brother carry woman come house, my dear, they no like their brother. The H word, H-A-T-E, they get am towards their brother. Especially mama go come say, no man now. Na so e dey do o. Na yeye pikin, you no see am. My sister, oh, carry your bag, make you run. Run, run so far away from them. I promise you, girl, if you get coconut head, your head strong, pass coconut, you still wan go ahead with this relationship and potentially marry this man, I want you to stay away from the mother. Stay away from that sister wey dey download information give you. Don't make them your best friend. If they can backbite their brother, you know wetin they'll do? They go chop you raw. I promise you, girl, anything that has to do with their brother, they have H-A-T-E for it, including you. Yes. If they can have H-A-T-E for their brother, they have it for you. It's got to do with everything they have for him. His children, his everything. They would have H-A-T for everything that has to do with him. My darling, it's not a place you should be. A home that wey they no love their pikin, it's not where you should go as a woman. You see, man need love. I know that. Man need support and care. Yes, I know that. But whereby they lose, you know where we for dey come? How highly they dey treat men. Now we be second class as women, right? We dey come from trauma house and we dey try to enter good place, make good man and good family, make they accept us, make they treat us right. Because of where some of us from dey come, you know, the trauma of house and everything. If you come see man wey be say get times two of that, do you think you're safe as a woman? Good. You have two broken family. You're coming from one and you dey enter another. Do you know say it can affect marriage not to move forward? It can actually affect your own children. Don't play with genetics. Gene is very, very strong. You fit feel say, oh, na im mama na. Remember, e carry im mama blood. E carry im papa blood. The blood dey flow for im vein. And your children could potentially be his children. Una share for each other blood. And you know where you for dey come. Girl, there are some risks you don't want to take. You try to make a change and difference when you're coming from a broken home as a woman. I beg you, anybody passing you information right now, girl, they don't like you. They have H-A-T-E for their brother. They're gonna have it for you. Edowe ulo ife. Na lie. You no go escape am. Be warned. No be warn you, be advice. I want make you use your sense. They don't like you. They actually have that H-A-T-E for you more than their brother. They want to scatter everything that got to do with him. Even some neighbors. The thing don vex me again. Even some neighbors. You go go buy them biscuit, buy them everything because they love brother. Brother carry girl come, neighbors no go tell you, oh, my sister. Neighbors no go tell you because of the loyalty wey they get towards brother. Just know say those neighbors, Dey appreciate your boyfriend. No vex for them. Dey appreciate him. The guy is back 24/7. And if you potentially become brother's wife, they're gonna got your back 24/7. I promise you, girl. Any family backbiting their brother, saying bad things about their brother, na so their brother carry, na so their brother not responsible, na so their brother chop money, na so their brother, na so their brother. Run from them.